Norok nugui tongna oboni chini tipra sarokni chini tripurani chini mukchak dopharokni kuchung tei kathang laibuma thai sung saimano raima mani kerang kothoma hayakaba khumpui ni kerang kothoma norok nugui tongna chini takhuk khoroksa romai phunudi khumpui bu phang tabuk bu tongkhu tabuk bu mari boi tongkhu chini kerang kothoma chini rangchak hawa tabuk bu khumpui ni bahai chung or mani tongkhu tamhni ba Khumpuyo raimani bosai Musele no bokhorok tanoi khitar jangmani phob jangmani jaga o thaino ongkha chini tipra sarokni chini tripura hasini jotton se kotor kerang kothoma raima saimani khumpui kerang kothomani Musele ni bokhorok phob jangmani thai norok nugui tongna iko tabo phane iko takhuk song jotton lilagre dara obo busuk thuk nao jaga wo obo to saimaya bisu thukni saimaya o wa ke busuk daja khana wa to a kisi saphon daja to thukman to saimaya eke saka obo ekdom bisingo busuk thuk ke bu saimaya tabo phan obo tabo phan klui tong hono rok no khana obo utola klui tong kho busuk thuk ta phan saimaya phia o thai tai busuk jora tong no sung saimaya oro gan nawo tai kaisa norok no phunung nai ta kaisa oro o Musele ni bokhorok phobjak mani jaga hni no oro kaisa mondir ba haino khaijak tongo nagraj mondir haikaba chibuk ni mondir hni oro ni amchai ni lukurok no oro mondir ba haino khairikha o bokhorok khitar jak mani thaina Nothing